Teraz ideolo. Kontynuacja szampańskiej... No, zabawy w Mass Effect. Dobrze. Także kontynuujmy. Ten system osłon... A, dobra. Się boję cokolwiek złego o tej grze powiedzieć normalnie. A to sobie w głowie będę mówił. To jest wróg jakiś? Nie, to jest jakiś tam ważny gościu. Ścisz ten klik. Ten klik jest najważniejszy w tym wszystkim. No jak ładnie rzucił. Co jest? Czemu to on w ogóle? Ucieka zbój. Przepraszam, mówiłem, że nie ma zniszczeń otoczenia, a jest. O, zgrzeszyłem. Przebacz mi, BioWare. Dopuściłem się kłamstwa. Ale proszę się tam nie kłócić na czacie, byćcie ten... Byćcie mili do siebie. I nie wrodzy. Ten śpiewał artysta, że dobrej woli ludzi jest więcej. No, także byćcie tam tacy fajni. Tak jak... Byćcie tacy fajni, wyluzowani jak ja. Widzicie? Jak rozładowałem napięcie sprytnym żartem takim? To się nazywa Comical Relief. Ja się na studiach o tym uczyłem. Można. Wiecie, patrzcie, nawet... A już mi się trochę podoba nawet. Już jest nawet fajnie trochę. A dzisiaj nic nie piłem. Ostatni raz wódkę piłem wczoraj. Także jestem całkiem trzeźwy. Ej, to jest dobre, patrzajcie. Perpetuum mobile. Jest ceros. To jest dobre. Ready? Let's get inside there. Don't stop. If we fall behind, we're dead. Shit, they're crack shots. Ale ci dupia. Nie, proszę nie szkalować, że ja gram na łatwym. Nie, żaden łatwy. Gram na poziomie normalnym. Co ja widziałem, lubrykant? To się potem przydaje do scen erotycznych, czy o co chodzi? I widzicie już, jak jaka się fajna atmosfera przyjemna zrobiła, jak zawsze na streamie u Niklausa.
Miło, rodzinnie, przyjacielsko, kulturalnie, cywilizowanie. No. Można, widzicie? Nie ma co się spinać. Sam, give me engineer profile. Cześć, trawienny. Squad, on me! Ej, a jak tutaj jest 10 godzin gry, to ja tą grę mógłbym przejść w te 10 godzin? Just focus on the fight. The storm's getting worse. We'll lose our chance if we don't beat it. Come on! Obcy, dobrze, że We're almost powiedzieli. there. Obcy. A może on jest do mnie mniej obcy jak moja własna rodzina na This looks przykład? like a control center. Tak filozoficzne pytanie zadam. You heard him. We made it. In one piece. Not over yet. I need to get through that door over there. Nie, co demo. A. Ciężko zbrojny obcy. Masz 10 godzin na nie po prostu. A. Aha. Hej. Okej. Czy ja streamuję, gram na jednym kompie? Tak, całe I życie. need to decipher the language. Całe życie, wszystkie gry. Nie mam w domu miejsca na drugi komputer, niestety. Znaczy niestety, niepotrzebny mi drugi. There's more coming up. What's the plan here? They'll Pamiętasz, surround us in była no time. jesień. We need to defend W both Mass sides or they'll Effectie. flank us. Where do you want Nie us? pamiętam. Naciśnij X, aby nakazać obu członkom drużyny przejście w jakieś miejsce lub zaatakowanie celu. On the Faktycznie. move. Got it. Rzeczywiście. Tak jest. Tu jeden, tu drugi, a tu oboje. I'm off. Dobrze, skrypt się odpalił. No dokładnie, Chukapa gra, dokładnie. Za 10 godzin to by szło to lekko przejść. Łoje! Łoje! Czałej, dziękuję! Moi drodzy, Czałej dzisiaj jako trzeci dołącza do, czy przedłuża członkostwo w loży. Dzięki piękne, Czałej. Coś zaikonujemy. Dzięki piękne, polecam się na przyszłość i polecam wszystkim i każdemu z osobna taki styl życia. Styl życia Czałeja. Czałej! Away, Watch away, it. away. Think I see movement. Movement? Ja nie widzę żadnego movementa, ale może ja jestem ślepy. We held them off at the shuttle. We can do it again. A lot of people still counting on us. I'm just getting warmed up. A, teraz widzę. To jest co innego. They mean business. Keep them off your dad. Analyzing possible implements. 25. Ryder, don't go too far. Aha, Hold both sides. trochę nie Hands up, fajnie z slip ich through. strony. What is this place Nie anyway? pozwalają mi tam iść, I don't know, but they sure want it a back. oni tutaj mogą. I think I really pissed out. Well, 50% decrypted. It's an unusually complicated syntax. I can see that. Try a recursive search. I will need a moment to evaluate the pattern. We only have a moment. Nie wiem w sumie w co strzelam, ale trafiam. Just a little longer. Just a little longer. Czyli po prostu mały longer. Ta kanapka z KFC. Bardzo Sir, dobra. any progress? Decryption is Mówię to 75%. obiektywnie. We've almost got it. KFC niestety nie posmarowało nic. They're falling back. Could be regrouping for another push. Stay sharp. Stay sharp. Ale oni świetnie wiedzą jak strzelać, co ja mam im tutaj Decryption complete. That rozkazywać. did it. It's a security override. I'll try to open the door from here. Ah, damn, it's jammed. I need to take a look at it.
Popchnęliśmy fabułę do przodu. Put your back into it. You really think we can shut this thing down? This is a serious shit. Sam's decoded part of the language. Now we'll see if I can have a conversation. Who do you plan on talking to? More like what? I think it's automated. Gra na zbliżeniach traci. Come on. These are the moments that make it all Ewidentnie. worthwhile. Sam, begin translating. A moment. Będzie tłumaczył ze śląskiego na polski. Indexing. Translation complete. Let's see what we have. I'll be damned. It's working. Co, już świat ocalony? You did it. There's hope at least. That's all anyone back in the Ark is looking for. Hope it'll work out. Well, not if we stand around looking at sunsets. Let's get back to the shuttle and... A! Jednak się zdupiło. O! Szczaskał mi szybkę. Idzie skarbek. We need an A nie, emergency extraction to zegarek się now. świeci. They're spinning up the shuttle. ETA is 3, maybe 4 minutes. We don't have that long. Usta trzeba mi zrobić. Mógł mi tego nie ściągać, bo teraz sobie przypomniałem jaki mam ryj w tej grze. Breath. What are you? Initiating transfer. Move! He's going into cardiac arrest. Pulse is weakening. Tell the Ark to prep medbay. Come on! Co to się stanęło? Pulse dropping. We're losing. It's a seizure. His brain can't handle the connection. Get him to sound node. Tylko proszę nie do NFZ-u, nie do Virus implant is NFZ-u. overloading. I suggest a hardwire connection. Do it. There! Wazektomia. I w dupie wszywka. Najgorzej. Welcome back. Te włosy. Och! What happened? You were clinically dead for 22 seconds. 22 minuty nie żyłem. Nie żeby to było coś wielkiego przy 600 latach hibernacji wcześniej, ale okej. Then how did I make it out? Spoczko. Hey, you're still with us. Guys, get to Sam Node. Ryder's awake. Who are you talking to? Sam.
I didn't hear him. You're up. Look here. And here. My father. Where? Father's dead. Jak to zdech? It was your life or his. And he chose you. O Jezu, jakie to amerykańskie. I'm so sorry. I know this must be a blow. I tak, po prawdzie to tak zginął śmiercią bohatera. No, takiego amerykańskiego, najlepszego zerta bohatera. He made the ultimate sacrifice. He got the team out of danger. We all owe him for that. He once said that when his time came, he wanted to go out among stars no one had seen before. What are we doing in Sam, Node? Sam is Ale now się part przejął. of you. In a way we don't entirely understand. It played havoc with your brain. Sam? Your father authorized the transfer of Pathfinder authority to you. Shouldn't that be Cora? In theory. In reality, you're the new Pathfinder. O, jak muszę. Whoa. Well, if that's how it has to be, Don't sell yourself short. I think you can do it. Cora? It's what he Kora wanted. to jest imię dla psa. I won't Dobre. stand in the way. Przykro But mi, being ale takie są Pathfinder is fakty. a serious job. You sure you're ready for this? Yes, Pardon! Czy to jest gra na full detalach? To jest gra na wysokich detalach. Obniżyłem z ultra, bo myślałem, że będzie działać lepiej, a okazuje się, że na niskich działa tak samo. Gra działa mi tak samo, identycznie, na wszystkich detalach. Od najniższych do ultra. Czyli w grze jest nie najgorzej, bez tragedii, a na OBS-ie spadki z 60 do 30 klatek, z czego żadna gra, łącznie z grami o wiele ładniejszymi, jak na przykład Wiedźmin i bardziej wymagającymi, takich problemów nie sprawiały. Także wnioski możecie wyciągnąć sobie sami. It's why I'm here. Exploring the unknown. Just like your dad, huh? It's all academic anyway. Huh? Sam's linked to your mind on a deeper level now. Trying to untangle it could kill you. I know this is tough, but we need to start thinking about the next step. A lot of people are counting on us. Is the Ark still drifting? That's the thing. Whatever your dad did with that tower, it saved the day. Some sort of atmosphere scrubber. The energy cloud thinned out. We're on our way to the rally point now. Should be at the Nexus soon. He needs to rest first. He's got 2 hours. We'll need our Pathfinder for this. Oh, I checked on your sister. Still no change. But if you can pull through, so can she. A bit of your dad in both of you. Ty mi tutaj, Murzynie, nie będziesz mówił, co What's mam going on, robić. Sam? This is our private channel. I shared it with him. What? He never mentioned anything about that. It allowed me to know him better. Kopyra ma książkę. Alec wouldn't No, want us to lose sight of the od goal. dawna. He said pain emboldens our resolve. He'd insist we grow stronger from his passing. Diabły idą. Patrzcie. A w środku najgorszy diabeł Boruta. Ale czemu ma arweolkę? A nie rogi? To są takie zrośnięte rogi, jeszcze gorsze. A po prawej człowiek kalafior. Najgorszy zbrodniarz wojenny zaraz po człowieku małpie. I na środku symbol iluminatów. Czyli wszystko się zgadza. Jeden burdel.
to za performance? Jestem poważnym diabłem, a to jest poważna sprawa i ten diabeł był poważny. Mega poważny diabeł. Ani mu nie drgła Ryder, diabla good to powieka. see you on your feet. We're at the Nexus. It's the forward hub for the entire Andromeda Initiative. The Asari, Solarian, and Turian arcs should be there too. Let's hope they've had better luck. Starting our approach now. It's almost as big as the Citadel back home. Nexus Control, this is Arc Hyperion requesting docking clearance. Captain, I'm only getting their O automated Boże, approach jak channel. to będzie jak Not ta a live person. cytadela Well, like it or zajebana z not, jedynki. we're here. Take us Jak in. ja tego nienawidziłem. Oby nie. Oby to nie było tak. Construction should have been Nienawidziłem finished by cytadeli z Could głębi be worse. serca. How? Habitat 7's a bust. We might have started a war with the first aliens we met, and our Pathfinder's dead. This better be rock bottom. now. Green across the board. Docking initiated. All right. I got us here. Good luck, Pathfinder. On ma tak niezadowoloną twarz w większości momentów jak ja. Czyli dobrze go zrobiłem. You gonna be okay, Ryder? The captain just called me Siemasz, Pathfinder. Trolengaj. This is really happening. W ogóle Deep breath. witam I still can't wszystkich believe nowo Dad's dead. przybyłych. Ja jestem Niklaus, This should have been his a moment. to jest Mass Effect Now it's yours. i moja droga You just need przez to trochę decide what mękę, you're gonna bo do with it. krótko Where do I mówiąc start? nie jestem I'm just not sure I'm ready. zadowolony z tego... Fall out of the sky on Habitat 7. Ej, co on ma z tymi nogami jak biega? On Right. ma jakieś... So, Uda always keep a jump napuchnięte. jet handy. Nie jestem do końca zadowolony z tego, co otrzymałem w postaci tego Mass Effecta. A znaczy, oczywiście to jest wersja próbna, ja wiem, owszem, tak. Ale jeżeli ktoś wierzy, że coś się w tej materii zmienia, to według mnie równie dobrze może wierzyć w to, że przez szczepionki dzieci dostają Downa. I tego typu rzeczy, ale jest taka grupa ludzi, także no każdy lubi co innego, ale ja po prostu, ja nie to, żebym wiecznie był niezadowolony, bo wbrew pozorom momentami bywam. Rzadko, bo rzadko, ale jednak. To no więcej, jestem bardziej na nie jak na tak. Przynajmniej w tym momencie. Want to see crew reassignments first. Start with non-essential personnel. No ale ja już taki jestem. Bez serca. Dla gier oczywiście. Dla ludzi mam olbrzymie serce. Pełne miłości. Dla niektórych oczywiście. No, może dla nielicznych. Prawie nikogo, ale jednak. To nie kupuj wersji za 200 zł. Ale ja nie muszę jej kupować, bo ja ją będę miał tak czy tak. To nie o to chodzi. Tylko wiecie, chodzi o ludzi, którzy potencjalnie wydaliby, albo wydadzą, albo mają zamiar wydać. Ja po prostu chcę, żeby oni wiedzieli, jakie potencjalnie mogą mieć problemy. We'll need somewhere to put them when the Jeżeli alarm clock goes akurat będą w tej grupie odbiorców takiej jak ja, off. We'll be czyli following tych ludzi, co im tak średnio z tym się żyje. A Mass Effecty lubię naprawdę bardzo. Wszystkie części przeszedłem wielokrotnie. Oczywiście na trójce płakałem, jak zobaczyłem zakończenie. Nie dlatego, że było takie wzruszające, tylko dlatego, że było takie słabe. Dramatycznie, tragicznie słabe. Poczułem się tak oszukany, jak rzadko kiedy. Chyba tylko z pieniędzmi z komunii się taki czuję oszukany. Pesymisty? Nie, no ja nie jestem pesymistą, It'll be raczej nice to see some friendly powiedział faces this time. realistą. Nexus runs a support crew. Just enough to finish building the station and provide safe harbor for the arcs. Means we can start waking our people up. They built a bar, right? Gotta have champagne for the welcome party. You're expecting one? After what we've been through, I could use a buzz. We all could. Yeah.
Rough ride so far. We'll bounce back. Real food and a shower are just ahead. Dobrze, że nie zrobili wind. Czy jestem od wyrażania własnych opinii, czy jarania się każdą wyhypowaną grą? No... Here we are. Właśnie, z tym jest problem. Tu się rodzi problem w tym momencie. I don't see any champagne. Where is everybody? Ciemno... jak w dupiu. Well, this can't be right. It's like everything. Hello? Welcome to the Nexus, gateway to Andromeda. I'm Avina, a virtual Ale intelligence designed Avina, to assist you Avina. with immigration. Awina, Can you awina... tell us where the welcome party is hiding? Zejdzie lawina. I'm sorry, my code is limited to information and simple interaction simulations. Please select from the following pre-programmed responses. Przydział mieszkaniowy, jak za komuny. Where do colonists live? Once you've cleared immigration, our helpful staff will assist you in choosing the home world of your dreams. Will it be the tropical paradise of Habitat 7, the gentle rolling hills of Habitat 3, or perhaps the mysterious twilight world of Habitat 5? Whichever you choose, rest assured our Pathfinders have carefully vetted all colony worlds to ensure your security and prosperity. Oh boy. Habitat 7. That's where we landed. She's way out of date. No co tu o Nexusie gadają? A, Nexus, sorry. What is the Nexus? The Nexus serves as the central hub for the Andromeda Initiative's colonization efforts. It is the first destination for all colonists upon their arrival in the new galaxy. Please enjoy the many venues the Nexus has to offer. As the station expands, it will one day serve as the seat of government for Milky Way colonists. Providing a safe, stable, and prosperous environment is our primary goal. Not from the looks of it. Dobra, mi się już z tą panią nie chce gadać, powiem szczerze. That's all. It has been my pleasure. Please see one of our helpful immigration staff for further assistance. And welcome to your new home in Andromeda, where the brightest star is you. Current wait time for Jestem immigration najjaśniejszą processing gwiazdą. is Ohoho. unknown error. Right. That was helpful. Okej. Spoko. Plants are still alive. Wyloguj się z życia. It's like they didn't finish building it. No ale nie skończyli budować. W Polsce takie rzeczy są na porządku dziennym i nikt jakoś Maybe he's got champagne. się nie szokuje. Siema budowlaniec. Hi there. We're from Ark Hyperion, and wondering where everybody went. Did he hear you? Did you say an Ark? Okej. This is the Nexus, right? Pretty sure we parked in the right place. And for what it's worth, your VI over there could use an update. Of course, I'm sorry. It's just, we thought you were all dead. What? Or captured, or lost in dark space, or... Twarz pełna emocji. But you're here. You have no idea how much this means. I don't believe it. O! I'm Tyrion Kandros. I lead our militia. Myślałem, że to ten fajny. I'm Ryder. poprzednich This is części. Cora Harper and Liam Costa, part of the Pathfinder team. I'm sorry for the confusion. Our sensors told us an Ark had arrived, but Helios is notorious for scrambling equipment. We thought you were just another malfunction. Why? But aren't you expecting us? You're the first Ark we've seen. After a year of waiting and no sign of the others, we shuttered this area and stopped looking. You've been stranded for a whole year? Longer. I'll fill you in on the way to Op Center. Everything that could go wrong with our plan has. Okej. We arrived 14 months ago. Right away, we hit a band of dark energy that knocked us off course. We're familiar with it. Garusa w to nie mieszaj. Garusowi dajmy spokój, on już się wycierpiał. A lot of people died. No power, no food. The chaos went on for months. No power. It finally led to armed rebellion. When order was restored, the insurgents were banished. Exiles, we call them. Rendezvous z Nexusem. Not even close. But you're here now, so Widzę, że nie ma wind, ale jest nowy super No pomysł. word from the Kolejki. Pathfinders? no word from anyone, O, period. można się fajnie pożygać, jakby to pijanemu patrzeć na to. So far we've stayed hidden. We're in no shape to deal with an attack.
We had a first contact situation. We're here. First contact to już kupę You lat guys temu. go ahead. I'll check out the security situation. You should know our command structure has been fractured. Some of us are filling in for leaders who died. Is it true? They said drop everything and report for duty. Fajne dropy And no momentami, one was bez expecting dania Ark to racji w finally show ogóle. up. Taka moda, Docking procedures are green across the taka board. moda teraz jest. Stand by to merge Hyperion power into the grid. Czemu jest tak dużo Azjatów? Że tacy mądrzy, czy co? Czy tacy mali, to nie trzeba dużych kostiumów szyć. The crew of the Hyperion. Good luck. I'm Jaren Tan, director of the initiative. You have no idea how much your arrival means to us. Jesteśmy tu, żeby pomóc, proszę pana. We've heard about what happened, and we're ready to help. We could use any supplies you have. Food, water, we're short on everything. This is Foster Addison. She oversees colonial affairs. Zwykła baba, nie wierzę. Where's the Pathfinder? You're looking at him. To ja. You're not Alec Ryder. My father's No dead. nie. He made me his successor. Alec is dead. Please understand, the entire initiative is at risk. Przejęła się. None of the Golden Worlds panned out. They're a bust, and there's been no word from the other arcs. Cholera. What happened to them? Unknown. Our supplies are nearly depleted. Rationing bought us some time, but even that's running out. We need to find more resources. Łoje, But that dziękuję takes people, Metalizer. and we can't wake them up. Łojeje, biciory, Until they biciory. have somewhere to live. A golden world. Now more than Ten ever, zarost. we need a Płyta Pathfinder. wiórowa. It now falls to you, Ryder. Are you up to the task? My father believed I am. Ojciec był pijakiem. If you Tak trusted powinien him with the powiedzieć. job, you'll have to trust his judgment. Pił dużo, Your father won't be around ale to za fix to things if you często. fail. That's no way to treat a guest. To jest jakaś Wrexowa. Pani Wrex. I'm Nakmor Kesh, Nakmor superintendent Kesh. of this station. Hope they haven't scared you off already. It's nothing personal, but now isn't the time for on-the-job training. At least the Pathfinder here seems willing to try. We could use a fresh perspective. You've heard my concerns. I'll leave you to it. We're all feeling the pressure. Let's have a private word in my office, Ryder. We'll discuss giving you a scout ship. I'm happy to work out the details with your associate. Welcome to the Nexus. No, a gdzie jest opcja no siema? Thank you for standing up for me there. Hope's in short supply here. What little we can find should have a chance to Ma'am, the bloom. Hyperion's core is now online. Let me show you something. Dziwna żaba. An hour ago, that was all dark. But with the power from your ship, you're keeping the lights on. You have my vote. And when the power runs out, You'd best go talk to Director Tan. Make sure that doesn't happen. And don't be shy. Come see me when you have a chance. No nie wiem, czy ja tego chcę. Powiem wam... Takie dziwne mam wrażenie. Jakby to powiedzieć jak najprościej. Znaczy, to nie jest do końca dziwne, ale w sensie im dalej gram w tą grę, to mam jej więcej do zarzucenia i tak jakoś zaczyna mnie coraz mocniej irytować. W sensie, z jednej strony mam takie wrażenie, że gram w starego Mass Effecta jakiegoś, bo jest bardzo podobny, niestety i to jest zarzut, w sensie, że graficznie jest bardzo podobny. Niewiele się zmienił na plus i do tego zjebana optymalizacja momentami jest przerażająca. A z drugiej strony jest takie coś, że jak grałem w poprzednie Mass Effecty, to czuło się ten klimat, że się faktycznie jest tam w tym kosmosie i że tam te rasy różne i że także ważna sprawa, że żniwiarze i że o kurwa mać, że trzeba ziemię ratować i jak ja tego nie zrobię, to się wszystko rozpierdoli.
A tutaj właśnie tak gram już, czekajcie, 2 godziny 40 minut. Niby zaczęło się od jakiegoś tam trzęsienia ziemi, były pioruny z nieba, gówno leciało z podziemia, wyskakiwało. I jakoś tak tego nie potrafię się wczuć, nie wiem, może już jestem za duży, żeby mi się gry podobały, ale no nie wiem, z innymi grami nie mam takich problemów. Jakoś tak, kurwa, nie wiem, przepraszam za wulgaryzmy, ale wiecie o co chodzi, jakieś to jest takie wszystko tutaj... Czuję, że oni są nieprawdziwi tak mega, tacy plastikowi, jacyś wszyscy sztuczni, to też przez tą mimikę twarzy zjebaną wszyscy wyglądają jakby faktycznie mieli jakieś porażenie. I pomimo, że ta mimika twarzy w poprzednich częściach była bardzo uboga, to jakoś wydaje mi się, że lepiej przekazywała emocje niż ta tutaj. Bo tutaj to jest po prostu śmieszne, to co ich twarze wyrażają. Do tego plus jeszcze te błędy takie różne, typu oko im spierdala i tego typu motywy. To trochę przeszkadza w imersji takiej. I właśnie... takie nie wiem. Tak się czuję jakoś źle po prostu. Źle się czuję. Znaczy, fizycznie się dobrze czuję, ale... nie wiem. Brakuje mi tego miodu tutaj takiego, tego co był w poprzednich częściach. Kurwa, nie wiem o co chodzi w sumie, tak nie potrafię tego, że tak powiem, wskazać palcem dokładnie o co chodzi. Ale to jest wypadkowa kilku tych rzeczy, co mnie tutaj denerwują. No i tak... Naprawdę nie staram się być na siłę negatywny do tej gry, w sensie pesymistycznie nastawiony, no bo co mi z tego, no. Ja bym chciał, żeby ta gra była fajna, nikt mi nie zapłacił, żebym mówił, że jest zła. Szkoda, jakby zapłacili, to bym teraz dostał pieniądze. Ale... nie do końca wiem o co mi chodzi, czuję się trochę jak kobieta w tym momencie, prawdopodobnie, jeszcze nigdy nie byłem kobietą. Ja po tej grze nie oczekiwałem super wiele, nawet jakoś bardzo na nią nie czekałem. No i to też myślę, że jakbym czekał, to mogło być jeszcze gorzej. Nie wiem co wy o tym myślicie, dajcie znać. Bo ja tak jakoś... Tak, to jest najlepiej co wyraża moje odczucia, takie... Czuję trochę jakby to wyszło pół roku po Mass Effectie 3. Tak na szybkości, tylko że na nowym silniku, nie do końca jeszcze dopracowanym. Czegoś mi brak. Czegoś mi brak. I to nie, żebym się przypierdalał. There you are. Hope the others haven't been giving you a hard time. There's a lot that needs doing. At least with the Hyperion hooked up and feeding us power, my team and I can get more work done. What kind of work do you do as superintendent? I was part of the team that originally designed and built this place. I keep the station functional, or as functional as possible, considering. Na przykład jak tam gadałem z tymi postaciami, to się jarałem faktycznie, żeby się dowiadywać, co się dzieje i tak, a tutaj jakoś tak gadam i tak, kurwa, tak mnie to w ogóle jakoś... nie wiem. Gadam, bo gadam. Bo RPG, no to trzeba gadać. I noticed there aren't a lot of Nie wiem Krogan czemu around. tak się stało. You haven't spoken to number 8 yet, have you? Number 8? Tan. Ask him why most of my people left. He'll have opinions. I can tell you this much. When the mutiny happened, a deal was made. My clan were supposed to settle matters and in return, get more say in the initiative. Spodziewałem się większej różnicy na plus pomiędzy poprzednimi częściami a tym. A to jest takie... to co wcześniej, tylko że silnik graficzny bardziej zdupiony. W sensie niby ładniejsza, ale źle działa, mi przynajmniej. To może być moja wina jakimś cudem, ale chociaż nie wiem co jeszcze miałbym zrobić. I nie ma tego miodu właśnie. I to jest takie... Nawet w trójce był ten miód taki. W sensie, że bardzo fajnie się grało, chociaż to już trzecia część była. A tutaj tak... Może jakby to kontynuowało bezpośrednio to, co się działo w trójce, to by jakoś tak człowiek czuł tą ciągłość, a tak to tak... taka dupa gówno. Why do you call Tan
8? Because he was 8th in line to take over the Andromeda Initiative. I like to remind him of that now and then. Keep him humble. No i już mi się, no nie chce mi się z nią gadać, no. To elo. Nothing more for now. Later. No i te włosy, ale to jest na osobny film. W Simsach są lepsze włosy niż tutaj. Good job, you two. To mnie boli też. Dużo rzeczy mnie tu boli. Też w poprzednich częściach był bardzo spoko dubbing polski, naprawdę jak na polskie dubbingi był bardzo fajny. No ale to jest... Jedni lubią, inni nie. Mi się podobał. All right, what happened? To who? To whom? I- And your goddamn father. Sorry, Oni my wszyscy face mają is takie tired from oczy, dealing takie. with everything. And right now I just want to know what happened with Alec. Not how he died. I pulled those logs. What Hello? happened with Hello? Pathfinder? I want to know what happened with your father. I don't know what you're asking about. Really? Jakby byli na furani po krysztale albo po mecie. Takie oczy. Liczy się tylko to, że już go nie ma. Chciał, żebym został pionierem. In the moment, it saved my life. But it seems my father meant for me to get the role eventually. It isn't hereditary. If we wanted an inbred monarchy, we could have left half our gene stock back home. Not home. The Milky Way. This is home. This mess. We don't have a lot of options, Ryder. Maybe you'll prove your father right. After 14 months of failed colonization, forgive me if I don't hold my breath. Skąd wiesz, jakie oczy są po mecie? Widziałem na internecie. Yo. Stosunki z moim ojcem. Co? You called my father Alec. No. A, że oni mieli stosunki. A lot of us Może joined the mieli. initiative because of his vision. What he shared of it anyway. Were you friends? Or... I'm not your new mother, Oh, if that's what foe. you're asking. Or his friend. He hated that I didn't use his title. But no one's a Pathfinder until they've path-found something. Much like a colonial director without colonies. Meth effect. There must be some kind of plan for encountering hostile aliens. We can't have been that naive. We expected life, not an enemy that refuses to talk. They don't attack, they disinfect. We're nothing until we're bacteria. Sorry, 14 months and you stoop to poetry. That's how bad it is. Not sure who started it, but we're calling them Ket. Kandros will know more. Maybe too much. You don't trust him? I trust him to defend us. I do not trust a rising military influence in a supposedly civilian initiative. We came here to make history, Ryder, not repeat it. Ugh, goddamn poetry. History repeats itself, jest takie powiedzenie. Doktor Potwór na czacie bardzo napisał taką opinię, która się pokrywa z tym, co ja odczuwam. W tej grze są Azjaci, są czarni i najmniej zwykłych ludzi. Żeby nie było rasizmu, chodzi mi o tak zwanych ludzi rasy kaukaskiej, indoeuropejskiej urody. Starałem się stworzyć takiego człowieka, wyszło, no jak wyszło, ale nie jest tragicznie jakoś. Pójdę już. Excuse me, Director Addison. Ryder? It's Pathfinder. Ale to było... Ryder, we're starving here. If we don't get a foundation of outposts Ona to jest feed the straszna. initiative, we might as well be 600 years dead. Straszna jest ta baba. Alec promised a lot. None of it panned out. That's what you're up against. Why people won't trust you. Why I don't trust you. Prove me wrong. Ona mi nie ufa, bo zazdrości mi, że ja potrafię mrugać. Takie jest życie. Właśnie w kosmosie. Przykra sprawa w gruncie rzeczy.
This is the planet where we landed. Habitat 7. It wasn't even close to livable. Not That's been even... true of every world we found. Ryder, we were discussing your next expedition. A, nareszcie. Good. I was starting to wonder who was in charge around here. Director Addison is entitled to her opinion, and mine overrules hers. Does she know that? I oversee the entire initiative, and I have decided to give you a chance to prove yourself. To that end, the Scourge dealt us a serious blow. Whatever it is, our scientists theorize it's not natural. An artificial energy cloud? It wasn't here when we left the Milky Way, yet it rendered all the Golden Worlds unlivable. Then there's the aliens you ran into, the Ket. They're obsessed with alien structures we found scattered around the cluster. They'll do anything to prevent others from accessing them. It seems murder isn't exclusive to the Milky Way. And now the challenge is to settle a world in spite of all that. This one here. Eos. How? Huh. You need to increase the viability of the planet so we can establish an outpost. Then we can bring more colonists out of stasis. The more colonists we have, the more resources we can gather to support the Nexus. Everything depends on it. There are 6 worlds we hope to settle. Okay, but you said every planet you found is unlivable. So, how do I... A good Pathfinder would relish the challenge of solving it. Right. I think I should go check on things. And if I fail, I guess it's no sweat off your back, right? You'll just look for another Pathfinder? Placing bets on people is part of my job. Some of them pay off. Others... Don't play with me. The way I see it, you need me. If I pull this off, maybe you'll look like the leader you pretend to be. But first, you have to succeed at being the Pathfinder you pretend to be. Where's my ship? They're prepping it now in the docking bay. The coordinates for Eos will be in the computer. And when you have a moment, we should discuss the missing arcs. I was wondering about that. Something wrong? Ryder, please see me and Sam Node on the Myślałem, że mi w uchu Impart pisze. needs attention, and we need to discuss a confidential matter. No, I'm fine. Nic silnika z trójki nie zmienili. Właśnie wręcz na opak ta gra działa. Łoje, Struś, dziękuję za biciory, takie tłuste, tak dużo. Łoje, Rona, dziękuję ci pięknie. Ta gra działa na Frostbite, tym samym silniku co najnowsze BF-y. Także silnik jest całkowicie nowy. I właśnie tym gorzej to, że ta gra się graficznie od poprzednich części różni tak bardzo skromnie. Jeszcze szczególnie jak popatrzeć na te rzeczy typu włosy. A to jest Frostbite, to jest naprawdę potężne narzędzie. W rękach, jakby nie patrzeć, doświadczonego studia, bo ja uważam BioWare za studio poważne, studio doświadczone. Tak mi się przynajmniej zdawało. Kurwa, nie wiem, ja nie wiem, co ja mam myśleć o tym do końca. Hey, you okay? I'm fine. Hey, you okay? My arms got the brunt of it. Stuff exploding like this happen often? Back right after the mutiny, we had a lot of this happening. But not lately. I wasn't there. Murzyn, co ma szare oczy, ciekawe. Lucky. I thought we were done with this, honestly. That maybe I was just being paranoid. You know what they say. Ten zarost jest It's not najlepszy. paranoia. If someone is out to get you, yeah. 3rd time this week. It's getting worse. First one was small stuff. This one could have hurt bad if I'd been closer. That's not good. Sorry, understatement. Yeah. And now I have more repairs. Did you talk to security about this? How can I? For all I know, someone in security is the one doing this. I've scanned all the potential sabotage areas I can think of. But I don't know who to trust anymore. Sounds like a lot went down before the Hyperion docked. Yeah, I guess. Wait. That's it. You can't possibly be involved in this. You weren't even here during the mutiny. Would you, if you have time? Maybe you could help me. If they start hitting critical systems. Trzymaj się, Dariola. Patrz tam jako, miłej podróży, bezpiecznej. Co chciałem powiedzieć, ten zarost wygląda albo jak przekrój płyty, takiej wiórowej, albo jakby, jak ktoś to napisał mądrze, jakby na spocony ryj wpieprzał chipsy i okruszki mu się poprzyczepiały, albo jakby sobie posmarował twarz klejem i nasypał piasku na nią i ten piasek mu się tak przyczepił.
Jeszcze nie widziałem w życiu człowieka, żeby miał taki zarost jak on. Ale może jeszcze niedużo widziałem. Wstępna diagnoza. Wstępna diagnoza jest taka, że no nie jestem usatysfakcjonowany. Ja no w ogóle nawet przez to wszystko, to ja nie słucham tego, co oni gadają w ogóle i tak jakoś mnie to nie porywa. Sure thing. What can I do? If you could scan these other panels while I fix this one, that would really help. I've sent the locations to your Omni tool. Just send me the data when you're done. Wiecie co, to nie o to chodzi, że ja mówię, że gra jest zła przez to, że postać ma słabą fryzurę albo słaby zarost. Tylko chodzi o to, że w 2017 roku z takimi technologiami, gdzie porządne włosy były dawno temu w Tomb Raiderach i w innych, no po prostu to są takie drobne rzeczy, ale jednak istotne. To jest gra RPG, gdzie zbliżenie na twarze ludzi jest kluczowe i ogląda się je przez 60% gry albo więcej, no i dlatego to jest takie ważne. I nie można takich rzeczy w tego typu grach zaniedbywać. Po prostu. I teraz nie wiem, ja bym chciał jeszcze główne misje robić, a nie jakieś poboki, bo się tu obsram z nudy. No ale pogadajmy, no. I know that look. The others bent your ear, did they? Something like that? You get used to it. Just focus on being a Pathfinder. Can't argue with results, though they'll try. Anyway, welcome to Militia HQ. Excuse the mess. This office fields militia work, Nexus security, and looking for the Tyrian Ark. What's the word on the Turian Ark? Scattered readings. Some indicate the Natanus was destroyed, others that people are alive. Who knows? If you need anything, come see me, even if it's just a vent. Powiem szczerze, nie chce mi się z nim dyskutować. Bye, Kandros. Duty calls. You and me both, Pathfinder. No i patrz tam, jako czym się ramy. Dobra, ja chcę cele główne. Ja chcę główny cel zrobić jakiś, bo nie mam czasu na inne. On wygląda, jakby był murzynem z maską. Czemu? But the planet was toxic. What if they store oxygen in porous tissue like Quiro's rock? No i największa beka jest z tego modelu biegania. On jest postać ma taką wagę, że mam cały czas wrażenie, że się wykurwi na zakręcie, jak biegnie. Albo, że jak go puszczę, to on tak bezwładnie poleci do przodu. Tak jak miał taką mega ciężką dupę. Jakby na przykład chciał botoks w dupę i zamiast botoksu mu wszczyknęli żelbet. Czajcie, albo na przykład jakby mu wazektomię robili i by mu odważniki takie z ołowiu wzięli, zaszyli w mosznie czy coś. Nie wizualizujcie sobie tego za dokładnie, bo nie ma takiej potrzeby. To jest taka moja wyobraźnia po prostu tak zadziałała, żeby wam to, że tak powiem, dobrze zobrazować. Chociaż z drugiej strony dupa mu rosła przez 600 lat jak spał, no to dobra. Jak na motocyklu, dokładnie. Jak na takim chopperze. Tak, Słoniowatość stóp. Tak zwany platfus. Częsta przypadłość. Porozmawiaj z samym, dobra, nie? No właśnie, on się tak pomału rozpędza i tak już zaczyna zapierdalać i tak Przepraszam. Przepraszam. Ja dzisiaj, ale ja się wyspałem dzisiaj, to ja nie wiem, co mi się tak dzieje. Tak mnie to jakoś poruszyło do głębi. Ryder, you may have a less than flattering view of me, but I want to express my condolences for your father. I appreciate it. I didn't know him very well, although I understand he played a key role in planning the initiative. I'm sure he'd be concerned that we still have several arcs missing.
They're as much a part of the initiative Ja as teraz the human pobiorę are. jakiś gówno celów przez przypadek, już się z tego nie wygrzebię nigdy. Tens of thousands of colonists are unaccounted for. It paints the initiative in an unflattering light. Did you have some other business? Nie chcę z tobą gadać, gościu. Nie interesuje mnie to. As you pointed out, we need each other. Our futures depend on each other's success. No i oni tu mówią o takich poważnych rzeczach typu, nie? Nasze losy są ze sobą połączone. Jak ja bym to mówił do takiej ważnej postaci tego całego, kim on to jest? Proboszcz, kierownik, majster, z taką tą rolę po ojcu objął. Jak coś tam, super ważny gościu. Jak ja bym miał mu powiedzieć, że nasze losy są połączone, to po pierwsze w życiu bym nie użył takich słów, bo kto tak mówi. No ale załóżmy, że miałbym super ochotę, to bym to powiedział jakoś tak, nie wiem. Przykład... Nasze losy są ze sobą połączone. Nie? Albo tak... Nasze losy są ze sobą połączone! Albo... Nasze losy są ze sobą połączone. A nie tak. Nasze losy są ze sobą połączone. Tak bym to zrobił. Coś w tym guście w każdym razie. Dobra, Sam. Gdzie jest ten Sam? Sam... Ale że Fisher? Ha! Tak sobie zażartowałem przy okazji. Śmiesznie całkiem, przyznajcie. Dobra, czekajcie. Kotku! Nasze losy są ze sobą połączone. A ona tak. Aha. Dobra, już znalazłem sobie. Siema, Cora. Ej, a coś tak rozmywa, jak się tak nakra... Albo to jest taki blur, że... Cora pa. Pa, Cora. Cora. Uważaj. Uważaj. Bo mnie rzuca. Dobra, nie gadam z nią. Nie mam czasu. Nasze bloki są połączone. Nasze bloki są zajebiste. Pamiętacie to? Jest! Nie trzeba było nawet stać i się patrzeć. Na przykład w takich miejscach, gdzie można by było się poasić mocą silnika i pokazać super fajne, laboratoryjne, takie wnętrza hermetyczne, to tu wygląda tak mega przeciętnie. Jakbym grał dosłownie nie w trójkę, jakbym w dwójkę grał, a to technologia oddalona o przepaść, że się tak fachowo wyrażę. A co ty tutaj, słowiański przykuc robisz? Initiative. Trudne słowo, initiative. Nie, to jest initiative. Kurdyno. Initiative. Initiative. Pojemnik. W ogóle powiem wam, że jakby mi to ktoś tutaj odpalił i jakbym wypił pół litra wódki i by się mnie ktoś zapytał, ej Klaus, jaka to jest gra? I by tak szedł, to bym powiedział, no Mass Effect. A on by się zapytał, a który? Ja bym powiedział, no pierwszy chyba. No i to właśnie nie jest dobre. Nie do końca. Nie o to powinno chodzić. Dopiero jakby postać zaczęła biegać, to bym wiedział, że to jest inna gra całkowicie. Bo takiego biegania to jeszcze w żadnej grze nie widziałem. Ale już dość. Odkryto węzeł Sam. Czy to jest węzeł chłonny? Czy on może spuchnąć? Mi kiedyś spuchnął węzeł chłonny. Pod pachą, ale bolało. Welcome back to Sam Node. I've adjusted my connection to your implant. The headache you experienced before. No implants, please. My boobs are just okay. Yeah, what was that about?
You said we need to discuss something confidential. You should know certain facts before you leave on your expedition. It seemed best we speak alone. A, muszę go dać sam. Nic nie ukrywaj. Sam, if we're going to work together, you can't keep hiding things from me. Apologies. I am simply following your father's wishes. What was he keeping secret? My true capabilities. Alec overrode the implant safety protocols. It allows me unrestricted access to the Pathfinder's physiology. And that's me now. And only you. I can act as a force multiplier, dramatically enhancing your motor and neural skills when required. Alec called them profiles. They provide unique tactical augmentation during combat. Your father preferred to keep this fact to himself. Ej, to są te kropki, co Włodek Markowicz mówił, żeby je łączyć, nie? Dobre. Skrytość rodzi paranoję. Nie zgadzam się. I can understand. People might get the wrong idea. Super soldiers. A computer having control over a human. Providing an enhancement to the human. It is a symbiotic relationship that benefits both. What do you get out of it? Though I'm artificial in design, I am fully sentient, far beyond what even the Initiative understands. I don't follow. You're an AI. So what's different? Oh I my am a new form lord. of AI, drawing directly from the human experience. Your implant is my window into the world. Nie mogę się patrzeć na jego zarost, bo cały czas widzę płytę wiórową w przekroju. Dosłownie 1 do 1. A miałem ławki w szkole z takich płyt, to wiem jak to wygląda. Znaczy pamiętam jeszcze. Ja jestem szefem tak w ogóle. But the human's still in charge, right? Of course, I was never intended to supplant the Pathfinder, only to support and enhance your abilities. Good to hear. So what's the plan? I find myself in an unusual position. Though I had access to your father's experiences, there is a gap in my understanding. How so? He placed a block on portions of my memory array. Why? Perhaps so when you asked me what his plan was, I wouldn't know. And Dad strikes again. Zmarszczki mu się porobiły. The further you explore as a Chyba Pathfinder, the more ze blocks will be zgryzoty. removed. Perhaps you should begin in your father's quarters. Że tak śmiesznie In biega. the meantime, unless you have more questions, your new ship awaits. Thanks. As I have no further questions. A, mam sobie ulepszyć postać. Dobra, idziemy w szturmowca. Ja będę szturmował wszystkich. Co ja mam tam dalej? Dobra, to sam. O, right then. Coś mi się na ręce wyświetliło. Znajdź sposób na usunięcie blokad pamięci sama. Tajemnica rodziny Ryderów. W GTA San Andreas był Ryder. Co są jakoś spowinowaceni? Skoligaceni? Or something? Trzeba było zrobić łysego ogolonego. Tak trzeba było, fakt. Kto to mógł wiedzieć wtedy? Jak ja 3 godziny 10 minut temu tworzyłem postać. Ready to see what Tan gave us? I hear it's something special. Pathfinder en route. How's the ship? In final checks, looking great. We won't be long. The way things are going, we'll be on our own out there. In other words, we're making this up Co as on we się go. tak spocił? We used to call that tactical improvisation. Ej, a bedo seksy. But at least we'll be doing it in style. Cześć, Charlotka. Hello. They call her the Tempest. Uśmiech. Tempest. Let's go take a closer look. Powiem tak.
Wszystko jest Let's okej, pick it up a bit, people. We're 14 dopóki months late. nie próbują żadnych emocji przedstawić twarzą. Ostatnia sztuka So you're the Szekspira. one who's making Dokładnie. everything happen. Vetra. Vetra Nix. Initiative Wrangler, Provisioner, Gunner, and everything in between. Lol, jak ten głos śmiesznie nie pasuje. Are we jakoś tak. ready? The sooner we get out of here, the better. You're coming with us? Yes. Otherwise, there's no way they're letting this ship off the station. Okej. Yeah. Spadamy. Let's go see the rest of W Helios. takim razie. Hold it, hold it. You're not going anywhere. Damn it. To nie ja. Whatever happened, it wasn't me. I just got here. Director Addison wants to Najlepsze see a wyjaśnienie. report of the To Tempest nie ja. supplies, munitions, and crew. Director Tan overruled Addison. The ship's loaded out with equipment for Outpost Discovery, squarely under Director Addison's purview. Seen you around. Ben, right? Came here with a family, didn't you? Son still in cryo? I could pull some strings, get him to the front of the line. Really? Yeah, really. They told me he wasn't essential, but I miss him. I know. I got family too, Ben. It's done. Addison's gonna kill me. Uff. Thank goodness. For a sec, I thought I was gonna have to deal with Addison again. And no one wants that. All things considered, it was an easy ask. And right now, you need people tearing down obstacles, not putting up more. Ciekawe jak na takie stopy kupić buty. Na pewno nie w CCC. Not just talking about it. Everything's state of the art. Labs, sensors, exploration gear. Plus her crew, of course. The best in their field. Ah, glad to see you looking well. The engine core is based on the Ark's Odyssey drive. It runs a hell of a lot quieter. That's Gil Brody. Engineer, mechanic, all-around wrench jockey. Siema We call this Kolsztok. the research room. Jak to There's mówi space for pewna upgrading streamerka. equipment, gathering intel. Router Kolsztok. engaged. Securing connection to Tempest. Welcome aboard, Sam. And Ryder, of course. All run by Suvi Anwar, our science officer. Your quarters are below. Plenty of space up here to get everyone together. It's all yours. She's light, stealthy, and the fastest ship in Jezus her Maria, class. co ja robię za miny? Niech on przestanie. Czeka nas prawdziwa przygoda. Czekam na to od 3 godzin 15 minut. It's really gonna be something, isn't it? I haven't even shown you the best part. When you're ready to fly, over to the bridge. Our pilot should have everything good to go. Nikalus. O Better Boże. head to the bridge when we're ready to go. O Boże. Będę leciał statkiem, naprawdę? Nie, no pewnie nie. The meeting room. You can make vid calls from the central table or just get the crew together. Okrągły stół, to tutaj była ta... Tutaj tą komunę rzekomo obalali. Co tak naprawdę nie obalili, nie? Łosiu i Bungo też tak gadają, Kolsztok. No bo wy wiesz co, ludzie nie ze Śląska nie wiedzą co to jest Solsztok. You can run research projects and A coordinate with the my... Nexus from here. A my to wiesz jak. To my Ślązoki są, u nas zawsze jest wesoło. Jedna noga, druga noga, tak się bawi Śląsk. Some serious kit over here. Zawrzyj pysk! Seems like we're forever racing, but there's always time to check out new toys. Useful ones. On ma dziwny akcent taki. Always game for Nie new to toys. British, nie to British. This makes use of old ones. Like anything you grabbed on Habitat 7. Raw minerals, tech, doesn't matter. The research station will strip that stuff down, give you options.
Czekajcie, co on gadał? Dobrze, stacja zbieracze zamiast badaczy. Tak, nic, tak. I'll take any advantage I can get, even if it's exploring junk. Hey, with tech like this, it won't be junk for long. Tak. Not after we're through. I agree. If the best we get is what we make, still the best. Check it out. To jest australijski akcent, tak? Okej. Jak jest po śląsku trzepak, klopsztanga. Wybierz badania, aby blokować nowe schematy ulepszenia. Wybierz... Ja wolę production. Powiadomienia banglają. Wszystko bangla elegancko. Jak najbardziej, jeszcze jak. Ale ja mam takiego, motyka. Mam taką koleżankę, co ma tak na nazwisko. Ale beka. Będzie? Dobrze. Mogę coś zbadać? Dobra, nie chce mi się w to wchodzić, szczerze mówiąc, jakoś tak mega głęboko póki co, na ten moment. Our tech lab is an engineer's dream. It's perfect for any delicate technical work. Jaką on ma dziwną sylwetkę, on ma za dużą głowę. Albo za mały korpus, ale coś jest... nieproporcjonalnie według mnie. Departure trajectory locked, Nexus Control. Ale to już czepialstwo, no. Takie ludzie też time są. for introductions. You must be Ryder, Calo Jath. A pleasure to be here, and to meet you, of course. No siema. I'll be piloting the Tempest at your word. Quite the ship, but it'll take a Pathfinder's guidance to see us through Helios. Będę unikać kłopotów. Plenty of dangers out there, but I'll do my best to avoid them. Cześć, Struś. That's reassuring. Wouldn't want to lose my finest work to that angry cloud. I was test pilot for the Tempest's early prototypes. I admit, I'm itching to see how she performs out here. So how do I... The console syncs with your implant. Just swipe, touch a destination here, and the nav system calculates everything. Very efficient. It was optimized for a Pathfinder. Everything's secure, if you're ready. Jacy oni są mali przy tych dużych. Motosens, nie? Przegrana nie wchodzi w grę. Kapitulieren wir niemals. I guess we have to be. All right. Keine Chance. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Command access is transferring successfully. Science and monitoring stations look fine. O, a ta co? Lexi's reporting in. Helm is green. Gil reports the drive Wygląda na taką, co lubi... The Tempest is yours, unless you've got something to say for the log. Lubi ten sport. No ale to mogą być tylko stereotypy. Lecimy. No time for speeches. Let's see what we can find. Nexus Control, this is the Tempest, ident 2527, prepping to depart. Departure vector verified, Tempest. Godspeed, Pathfinder. Bo ta laska jest lesbą. No to co? To nic nie zmienia jeszcze. To lubi z babami. A fajny ma głos taki przepity trochę, to jest takie spoko. Lecimy. System Pythias. Andromeda Initiative Habitat 1. Designated EOS. EOS. It was supposed to be an easy first step. Until no one else showed and we got clobbered.
twice. Why has Sam altered frequency detection? What are we hearing, Sam? There is a signal, Pathfinder. I recommend an immediate examination of EOS. An immediate examination of the probable massacration. Tylko nie mówcie, że będę tym Mako jeździł. Chyba, że będzie fajniejszy jak A mirror of the signal on wcześniej. Habitat 7. Possible atmospheric manipulation. Yes! Is that... A gdzie jest ten karabin, co ja sobie zrobiłem? Nie mogę go używać? Okej. A, nie, mogę. Ratata. Dobra. Wszystko jest ok. Wszystko jest tak, jakbym chciał. Idealnie, dokładnie. Idealnie. Suiting up. Ready, Freddy? Hope we're all that ready. Callow, all right? Integrating search area from Sam. How he pulled that mystery signal through the storms, I have no idea. Multisensory neural collation. Amazing. Factory fresh across the Amazing. board. Spinning up the compensators. You're already tuning the displays. We'll get a better read on this pass than the Nexus has had in months. What? I said a lot of people have their hopes pinned on us. They gave up on EOS. Can't blame them. Expected a golden world, instead they saw their friends die. Never know how that'll affect. Sorry. You okay? Mam ochotę na przygody. This is exactly why we came. I mam Zeza. A new galaxy. Ale to nie problem, bo jestem bohaterem. I can't wait to get both a little dirty. Pathfinder, the Tempest checks out. Śmieszny We're gość. good. Take us down. You have no idea how long I've wanted a Pathfinder to say that. Give me and joy in your mind. I want the peace and joy in Core is hot. Shields holding, adjusting entry. We got this, right? Siema, witam wszystkich. Hell. Cześć, Ludwiczek. There. Set us down at this nav point. There? Where? There? Behind the rabbit? It is the rabbit. Nie mogłem się powstrzymać. Napić mi się chce. Po tej inhalacji ze soli. Oh, where? Oh, nudzisz się przy tym, co? Troszkę. Troszkę momentami tak. Przykro mi, ale nie mogę nic z tym zrobić. Wczoraj jak wyszedłem z domu, to się mniej nudziłem. No i na przykład jak tutaj wyleźli, to mi się podoba ten świat, podoba mi się ta kolorystyka, podoba mi się jak to jest artystycznie zrobione wszystko. Tylko że to jest, wiecie, to jest iluzja taka, oszustwo. To jest nieruchawe i... No tak, to jest prawda. Wiecie o co kaman. Nie tylko ty, Niklaus. Nie, jeszcze w życiu mi kobieta nie powiedziała, żeby się ze mną nudziła. Teraz bardzo mnie to w serce zabolało. Ale z tym też sobie muszę poradzić jakoś. Woda! Jedna z najważniejszych rzeczy w grach komputerowych. No! A można wejść? Można. I nawet reaguje. Dobrze. Tutaj muszę im oddać, że... Ej, nawet jest taka jakby trochę symulacja tego falowania. Widzę lekkie ścięcia. To nie są ścięcia, tylko mam coś takiego, że gra działa u mnie mega płynnie, a na OBS-ie ma spadki z 60 do 30 OBS-ów i nic na to...
Z 60 do 30 OBS-ów, z 60 do 30 FPS-ów i nic na to nie potrafię poradzić. Taka gra. No niektóre gry tak mają. Niewiele gier tak ma, ale ta akurat tak ma. Może pełna tak nie będzie miała, ale nie liczyłbym na to. Nie liczyłbym na to, że to się coś w tej materii zmieni. Zanim przejdziemy dalej, to ja idę po coś do picia, bo mi już zaschło w ryju. Be right back! Zapomniałem, że to się na YouTube'a nagrywa. Przepraszam YouTubie. A na YouTubie se mogą przewinąć, nie? Też nie ma tragedii. Muszę się napić, bo nie mogę. Sorry. O Boże, jak dobrze. Dobra. Kontynuujmy tą niepowtarzalną przygodę. Mam nadzieję, moi drodzy, na streamie i na YouTubie, co będą to oglądać w niedalekiej przyszłości, że bawicie się równie wyśmienicie jak ja, co niekoniecznie wynika z jakości gry, ale staram się cały czas do przodu. Dobrze. Door's getting emergency power, but it's code locked. Site 1 issued individual security codes. Each outpost self-organizes and sets its own protocol. Pogodaj się, no się godaj. Fulosz jak mulosz, jak to się goda po śląsku. Po naszemu, czyli po śląsku. Tak, jak ma hełm, to jest lepiej. Mógłby ten hełm całą grę nosić. To prawda, zgadzam się w 100%. Czy jak gierka? No właśnie tak sobie. I to jest najlepsze, co mogę o tej grze powiedzieć. Tak se. Takse to jest najbardziej precyzyjne, co mi się... co mogę powiedzieć. A zapomniałem, że ja mam ten super skaner. Got a code lock key. That should help get us in. Ende des Schrift. S. Schrift ist. Hello, czy ktoś jest w chałupie? Nie? To dobrze. Ja nie wiem, czy ja tu w ogóle mam jakiś limit ekwipunku, czy coś? Ja tak wszystko zbieram jak leci. Full functionality would require an active power relay station. That means the antenna's out of power too. Wiadomość dla Nika, o to Nick to Niklaus w skrócie. Obgryzam mały palec. Okej. Jak tak gadasz? To dobra. Ty jesteś tym kolegą Bonkola, co z nim grał w Pokémon Go. Nie, to nie ja. Nigdy się do tego oficjalnie nie przyznam. I got a partial log, but I can't turn on the antenna. Something's blocking the power.
A remote lock is active. The interference originates from a nearby power relay tower. So we're not the only ones interested in what happened here. Let's check out this relay tower. O, relay. Sandstorms, radiation. What the hell was Addison thinking sending us here? Eos might have looked great back in the Milky Way, but up close. Dobra. No mówicie, że No Man's Sky lepszy? Cholera, mocne słowa. Nie grałem w No Man's Sky, ale myślę, że nie musiałem. A nawet z jednej strony to się cieszę, że nie grałem. Tylko wiecie, to jednak inne gry. No Man's Sky to nie jest RPG, nie? To jest... Chuj wie co, w sumie nie wiem co to jest No Man's Sky. To jest gra... To jest taki spor. Lata po planetach i robi badania. Ciężko to określić. Our suits protect against that, right? Yes. Site 1 contains shield masts to dampen the brunt of contamination. Where If we went is... outside Site 1's perimeter. That would not be advised. It's inoperable, Pathfinder. Too long in this environment without power. We didn't expect this kind of environment. Who could? Who could? No zaraz pewnie jakieś glizdy z podziemia wyskoczą, piaskowe. Także na pewno tak będzie. Structure up ahead. Sam? It fits the profile of a power relay station, Pathfinder. Right. We get it running, maybe buildings get power. And we can hunt that signal down. Yes. This analysis... Pathfinder, that door is locked. Until power is restored, there is no way to unlock it or gain entry to these buildings. Okej. Co wy mi przez to sugerujecie? What are you suggesting? Guess that ship wasn't Ket then. They don't knock. There are people here? We thought everyone left was gone. Of course you did. Now shove off. Find your own salvage. Who are This spot's you? taken. So you're a salvager. Got a name? I'm Ryder. Clancy. Oh, what? Making an honest living by... Wait, Ryder? As in Pathfinder? The Nexus just can't let Eos go, can it? However much it fails down here. I'm tracking a signal that will help Eos. I only need power for the antenna. Look, I cut the power for a reason. The Ket are patrolling today. You turn the power relay back on, they'll know there's a juicy target alive down here. Ja się tym zajmę, ja jestem bohaterem. I'll take care of the Ket. You're crazy. Well, maybe it's a good crazy. Ah, baby, you're crazy. Okay, I'll enable the generators out there. You want to poke the tiger, it's on you. Expect trouble when we start the generators. To skakanie jest spoko, bo jak miał tylko biegać cały czas, to bym zdechł już chyba. There's an error in the startup sequence. Manual input required. Damn it. Please scan one of the pylons to determine a hackable input location. So what? Co ja mam z tym zrobić? Ale pana ją miał inno przeskanować. Czy te napisy dialogowe można przesunąć na dół ekranu, czy muszą być na górze? Nic z napisów nie można przesunąć niestety nigdzie. A. Okej. Generator is active. Sam, our friend Clancy, was he part of the outpost team here? No, Pathfinder. According to Nexus records, he's stationed in the hangar bay. So he's what? Patrzcie, jestem na szczycie świata. Or he's a part-time salvager. Ale się wbiłem w piasek fajnie. O, to jest dobre, nie? Ale to już było w Dragon Age'u. Także nothing new.
Jakiś fajny węgiel niebieski. To jest ten niebieski węgiel ze StarCrafta. Generator interface possible. Location marked. Everything's possible. Ah! Unless it is not. We've got company. Jakie kompany? Co ty godasz? Ktoś na motorze przyjechał? A nie. Okej. Loading ammo! Hilfe. They weren't kidding about the cat. The generators are ready to be started, and the relay station Easy. can be activated. Easy as wiadomo. Dużo tych wybrańców. No. Oni są tacy tolerancyjni, że tam wszyscy są wybrańcami. Każdemu chcą zrobić dobrze, że tak powiem. W tym nieerotycznym sensie oczywiście. Ciekawe, czy te kosmity to się seksują w ogóle jak ludzie czy coś. Znaczy jak ludzie, no jak niektórzy ludzie. That should let us restore power at the relay. Tobie to miał czas na takie rzeczy. Up and running. I think you're crazy, baby. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Hello? You took down all those Mr. cat... Clancy Arquist. Sure, use the power relay. O, jaki przystojniak, jak ten ze Zmierzchu trochę wygląda. Ten taki, co jak lama wyglądał z twarzy. Tak, trochę. Trochę nie. Shuttles aren't fun Trochę in tak. these winds. You need wheels. I think they kept a little something in Ah, storage. I will find it and take it to you. I'll take another look around the outpost. Just finding it won't be enough. Hope you're smarter than we were. We're heading to our shuttle. Keep this up. Maybe next time we'll find more than just salvage around here. Go on. We'll take it from here. I guess Crazy Blue has to buy her parts from someone else. Kosmiczny skup złomu. Yes. To tuńczyk. Tak. Power restored. We should have access to everything in Site 1 now, right, Sam? Correct. Plus, I've located the source of the signal we detected Exactement. in orbit. It's coming from the large alien structure just beyond Site 1. The structure appears almost identical to the one your father used to adjust the atmosphere on the previous planet. It's worth investigation. Absolutely. That almost feels Nie like a inaczej. lead. Damn right it's worth investigating. Here, here. A warning. Radiation levels beyond the perimeter of Site 1 are well above acceptable Wiedział, limits. co wiedział. You cannot proceed without additional protection. All the more reason to see if that alien structure can make a difference to this planet. Come on. We better find that vehicle Clancy mentioned. Zdatność. Ojej. Now the power is restored. We can investigate the nearby Zdatności buildings. Andromedy. Zdatności. Dziwnie to brzmi, zdatność. Jestem zdatny, czyli się przydam do czegoś, tak? Spoko w sumie. To jest, co się czuję potrzebny. Ja mogę wejść sobie na ten statek swój? Wow! Powinna być minigierka w mycie kadłuba. Next Generation Masturbation. Czy pójdzie to na Intel Celeron? No, podejrzewam, że może być problem. Kategoria A.
A jak? Co to tak robi? Halo? Cud scena. Important things are going Well, on. what do you know? The Outpost Research Center is still intact. Oh my god. Tempest on this critical recovery. Research was always key to the initiative. We'll need it here too. We can build again. We're not scavenging anymore. This is how we rebuild. Someone else agrees. This research center was used recently to monitor the alien signal. This gives us the tools to Jaka find the mina. source. And maybe whoever else is looking. Przerażony sytuacją. Też bym był. Powiem szczerze. The research station is back online. I've Alright. provided a list of weapons we can build by gathering the required components. Components. Oh my god. Chcę super kurde korpus. Chcę najlepszy korpus na świecie. Korpus delicti. Nie stać mnie. Nic nie chcę jednak. Spadać. Wypad. Siostra. Datapad. Dobra, Adriano. Znałem jednego Adriana. Fajny synek. Nawet kilku w sumie. Cześć Goodlas. Ej, coś sam belące dalej tak. Czekajcie. Może ja tu czegoś nie zrobiłem. Może ja czegoś nie dopełniłem. No ale nie wydaje mi się. Ej! Spalić cię! Special requisition. to o to chodzi. All-terrain scout rover. Okay. A Nomad, 6-wheel drive, jump jets, just what you need. The initiative only built a few. This must be what Clancy meant. The crate requires an access code from a forward station. Forward stations act as emergency resupply checkpoints. Several are currently in orbit. Yes, of I course. can call one down. Let's find a good spot. O, dobrze. Automated protocols activated. Deploying forward station. O cholera. Co to się stanęło? Looks like the forward station supplies are intact. Downloading Nomad crate access code. Aha, stąd mogę sobie... Myślałem, że to jest coś lepszego. A to po prostu takie... pierdoły. Zawracają głowę pierdołami. Pierdył. Skąd mam Mass Effect Andromeda? Ukradłem. Starszej kobiecie na ulicy. I ani mi nie ma głupio. A tam emigranci. Nie, pusto. A jest. O nie! I no nie to! O Boże. Mako. Przypomniała mi się pierwsza część i mi się słabo zrobiło. To był najsłabszy element tej gry, to jeżdżenie tym gównem. Mam nadzieję, tu przynajmniej będzie w tej materii lepiej. Boże, oby. No, animację wsiadania zrobić to już by było za dużo. Jak mi się podobają pierwsze godziny gry, nie podobają mi się za bardzo. Strzela to albo coś? Sonda górnicza. No nie mogę wystrzelić sondy górniczej niestety. Nie, coś wystrzeliłem jednak chyba. Dobra, jadymy. Tylko muszę...
pizdę. Dobra. Radiation levels have spiked, Pathfinder. Ale fajny, bo skacze. Can't get traction. It's too steep. Switch to six-wheel drive. It'll get you up there in a snap. Fajebnie. Got it. Signals coming from that structure up ahead. Ale nie, jedzie się nim dużo lepiej niż tamtym z jedynki, to trzeba przyznać. Tam to była masakra. Gdzie drzewo rozwjechać? Jak możecie się domyślić, nie. I'm picking up initiative tech nearby from above us. I see it. Above On that us. piece with the scaffolding. It's working. Jakie but I'm just śmieszne getting random puzzle. symbols, glyphs. With more glyphs to expand my database from Habitat 7, I could interface fully with the console. And hopefully start up whatever helps the atmosphere. I could provide analysis via the scanner, Pathfinder. What should I do? Please explain. O ja, co tam mam wleźć? Jerona. No jak musza, to ida. Ino się trochę boja. It's slippery, but there's a great view! Who'd be crazy enough to carry heavy equipment up there? Should be enough glyphs. Aha, i teraz mogę ułożyć te gówno na ziemi. No okej. Yes! Building connection. Boże, I czemu apologize zdjąłem for any kask? discomfort. The system seems unstable. This what happened when my dad tried doing this? Your father interfaced directly with the atmosphere Po co mu processor. to było? That proved extremely hazardous. These structures could reveal its control center. System remains unstable. Doubling our power input might accelerate the process. I'll give it a shot. Wait! Back off, or I will put you down! Whoa! Easy. You've come this far. Just let it ride. I've been studying this tech for months. I don't know how you activated those glyphs, but you have to let them cycle through their channel. All right, time to get off. A, Niklaus tak się z Don't like kobietami being sat właśnie on, huh? ten... I know. Who am I? I mean, it's obvious who you are. I saw the ship swoop in. You're a Pathfinder. I was beginning to think A, the pionier, initiative a ja just made you proboszcz guys up so mówiłem, the rest of us przepraszam. wouldn't lose hope, but Mój błąd. you're for real, huh? Tekstury im się nie doczytują na czas. A nie, to są doczytane tekstury. Nie wiem, co mam powiedzieć. Co ty nie powiesz? Maybe you want to knock me down a couple more times to make sure? No, that's okay. You You're don't... obviously corporeal. Pretty solidly built, actually. Well, look at that. System has stabilized. I'm establishing a connection. O kurwa. Jakiś śmieszny kleszcz. I know these things from Habitat 7! Later! Just take them out! Keep targeting that one! They make a little Przepraszam. Reload! Fuck. To jest gra, to jest trial. Można grać w niego 10 godzin.
The Remnant? Gdzieś tam jest ograniczony potem. These W monoliths, którymś miejscu. the Observer and Assembler bots, they're all the remnants of something much bigger. But that's too long. Ugh, I hate long. Much bigger. So, the Remnant. Like, my name's better as PB. PB. Thanks for helping with those things. Okay. I'm Ryder. You're a mystery. I've been studying those glyphs for months, and then you arrive and poof, solved. I saw this Ja tech tak clear mam, the że ja się skies on pojawiam i Habitat nagle 7. pyp, We're hoping it could do the same for EOS. nic już nie jest takie same. Atmosphere manipulation? Maybe. Fits the model. All Remnant tech is connected. You interfaced with this monolith somehow, and now it's pinging the others. If you wake them up too, they must lead to whatever master switch might fix the radiation. Interface with the monoliths, follow the Tak, connection to the zgadzam source. się na wszystko. Easy enough. Sure. Just don't piss off too many observers. Okej. Here, take my nav points. I've got to figure this interfacing out. Just be careful. This planet's all kinds of strange. Mhm. Alright. Jak tak godosz? Siema, Agent Brzy, to jest strasznie nudne te dialogi, zgadzam się. Są jakieś takie wyprane z jaja w przeciwieństwie do poprzednich części. Tak, postęp z Triala będziesz miał potem w pełnej wersji, z tym, że ja nie wiem jeszcze, czy ja będę grał w pełną wersję, bo po tym, co widzę tutaj... Zresztą powiem tak, jak ktoś chce szerzej, to jest drugi odcinek, ja to nagrywam na YouTube'a. Pierwszy odcinek wrzucę jutro, to jak chcecie pełnych moich wrażeń, to sobie jutro na YouTubie zobaczycie. Powiem wam tylko, że nie ma miodu. Niestety, bardzo ubolewam z tego powodu, no ale... Nie można się w życiu oszukiwać. Imagine leaving all the craziness on the Nexus to be the first settlers here. So much riding on you, and then... This time will be different. Right. This is our element. Okej. Czyli do wody nie mogę. Think there's anything in that cat junk? Trochę przypał. Ever disobeyed an order, Cora? In my soldier days? No. Siema, Chmielu. That's kind of the point. Is that mechanical? Bandyci Never lecą. thought about it. Military discipline isn't there to give you something A cool idzie to rebel rozjechać? against. In combat, people depend on you O, being idzie. in the place they expect, doing what you're meant to do, or they die. That doesn't mean you're doing the right thing. I know. Rock Paper Shotgun też się nie zaciekło wypowiedzieć. Jestem w szoku. Dobra, nie mam czasu, sorry. Zajęty jestem. I think that's No dobra, no Cat już. Tech. Stay alert. Chodźcie się ciulać. O ho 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 ho. No, ciągniesz malina. No co jest, kurwa? No ciś! Bez jaj, że dlaczego ty niby nie można wejść? Aha, okej. Czyli rozumiem, że to jest nie do pokonania przez te auto, które ma napęd na 6 kół. Tylko, że ja dalej nie będę szedł, kurwa piechty. Nie. No jedziesz. No nie pojedziesz, no. Poziom trudności normalny. Czyli nie fabuła, nie łatwy, tylko normalny.
Napęd robot mówi, że musisz aktywować. Czekaj, może teraz. Okej. Ja w końcu na ile? Aha. No dobra. Tak jest szybszy, ale mniej przyczepny. Jama, weź się wypowiadaj kulturalnie, gnoju. Kap. Look there. That spot is Where? Ah, there. There. Overlooked due to heavy kept presence at the nearby remnant structure, but it would be an excellent outpost site. Kadetem teraz. Interested in the monoliths too. Did they learn anything? Mostly what you learn the hard way. But hey, now you're here. Dobra, to już przesadziłem. A jak tam wejść? Dobra, jadę najpierw. Tą górą muszę jakoś. Czemu po niemiecku nie gram? Nie wiem, jakoś tak. Dzisiaj mam fantazję na polską mowę. Litwo, ojczyzno... No na pewno nie moja, bo ja nie pochodzę z Litwy. Dajesz! Jadę tu. Ewentualnie. Może tag? Poczekaj, nikt nie woła. Kurwa. Oje, Shielders, i oto dupca mi aż grę zawiesiło. Dziękuję, ileś ty tego nadupcył. Hopku, hopku. Hopie, aż mi grę zawiesiło na moment. Dziękuję. Ojerona. Co zabicił. Co zabicił, synek. To jego. Znaczy to moje w sumie. Także jakby ktoś miał bitsy jakieś na zbyciu, można tutaj dać. A jakby ktoś na przykład miał na zbyciu subskrypcję, w sensie chciałby gdzieś na Twitchu dać suba, a nie wiedział gdzie, to polecam również tutaj. No i oczywiście można followa zostawić, a to jest za darmo. A za darmo to nawet ocet słodki, także wiecie co z tym zrobić. Dobra, idziemy obadać. Co się sam uzdupio. To jest otoczone jakimś super tajnym polem, którego pewnie nie przejdę. Przeszedłem. Life support restored. Hello? More remnant bots. These ones don't seem hostile. O, auto, ammo. Ajajajajajajaj. Mój drugi zgon przez 4 godziny. Piero niejasny. Siarczysty, łognisty. Te roboty jak trochę takie Crysis. No, trochę tak. Thrisis. Przepraszam, nie po polsku powiedziałem Thrisis. More remnant bots. These ones don't seem hostile. A one się nie zachowują wrogo, ale za moment... Chuj. Dzięki.
A, ciulejcie, ja nie mam naboi. Kolego. Sympatyczny. Stand up! Jest system osłon? Jest. Taki. Niestety nie ma nad nim kontroli, w sensie... Postać sama się chowie. Poziom zbyt easy. Nie, to po prostu Niklaus taki dobry. Poziom jest okej. Nieorganiczny lubrykant. Sounds very interesting, doesn't it? No tak, amunicja by się przydała. I detect a high level of remnant encryption here, Pathfinder. To właśnie, o to mi chodzi. You will need to decrypt it. Give me all you have. Przeskanuj otoczenie w poszukiwaniu glifów. Okej. Okay, let's find these glyphs. Glif będzie pewnie na tym gównie. I'll need to use the interface that controls this. Albo nie. Cześć misiałka. Czy warto kupić Andromedę? Polecam zapoznać się z moimi odczuciami, które jutro się pojawią na YouTubie i stwierdzić. Bo ja na przykład bym się bardzo mocno zastanowił nad tym ruchem, zanim bym to uczynił. Z licznych przesłanek. Dobra, gdzie te glify są? Pytam się grzecznie, do kurwy nędzy. Gdzie one są? We need more of those symbols. Na tych takich... takich łonych. Above! Co above? Już na to nie wejdę. Zobacz po kablu. A tu jakiś kabel idzie? A, faktycznie są kable. No tak. To będzie tam tylko... Poradzisz na to wejść? Tak średnio bym powiedział. O, może jednak. O, dzięki Melitele. Dziękuję. Co to jest? Zapieroństwo. Dobra. Dalej mi brakuje. Okay, let's find these glyphs. Let's find these glyphs. Aha. Ty no, ale tam to już nie wejdę. Nie, z tego szło wejść. Ach, zdupczył żech to. So. Much.
No, kurczę. Żebym ja musiał takie... Czy ja jestem w 95 roku w grze? Że muszę kombinować jakieś łażenie po krawędziach? Znaczy... No, kurwa mać, przepraszam. Ale... bierę mnie. Ty, no nie wejdę. Jak ja tam... wszedłem? A! Kuźwa. No! Właśnie. To tak trzeba... taktycznie. Taktyczna kurwa mnie zaraz chyci. Dobra. Siema McCreek. Jak grano? Tak, właśnie, tak. Tak to wygląda. Ty, no ale tam to ja już nie dolecę, nie ma opcji. No może. What the fuck? Ja jebie. Nie wierzę. Nie wierzę. Przecież to jest jakieś... głupie. Na dole masz... Aha. Dobra, poradzę se. Kurwa mać, wygnoję. Co jest obok tego, gdzie wdrapać się chcesz konsolę, co jest obok tego, gdzie się wdrapać chcesz. Ja tu nie widzę konsoli. A dobra, widzę. Nieważne. Nie było pytania. That did it. No question been asked. I think that's enough. Ho! Ale zaraz, co ja tu mam zrobić? To jest jakiś wzór? Aha, że mają być całkiem inne. Okej. Tu ma być taki. Tu ma być... tak. Tutaj... tak nie. Tak może być. Tak. To jak sudoku. Nie cierpię sudoku. Dobra, powtarzają się gdzieś. Kurwa, jak ja tego nienawidzę. Czekajcie, tu są takie same. Teraz te są takie same. Tu jest ok. Tu jest ok. Tu jest ok. Widać, że sudoku jest za trudna. Tak, dlatego robię obejdź deszyfrowanie. Nie umiem. Trzeci wiersz. Czekajcie, kolumny są tak, wiersze są tak, nie? Co tutaj w trzecim wierszu? Przecież tu się nic nie A, te się powtarzają. Dobra. Te.
Jak wrażenia z gry? Teraz o wiele gorzej w tym momencie, bo coś nie umiem zrobić, to już się denerwuję. Już się muszę rozebrać aż. To jest za duży wysiłek umysłowy. W H1 nie było takich rzeczy. Ja nienawidzę po prostu, jak mi się ma zgadzać coś gdzieś w czymś z czymś w więcej jak jednej materii. Tu jest ok. Tu jest ok. Tu jest ok. I tu jest ok. Tu jest ok. Tutaj jest nie ok. No i już chuj. Teraz jest... Tak. I tak. Dobrze. Na czym skończyłem wcześniej? A może deszyfrowanie trzeba... Kliknąć obok tego kwadracika. Co, ale gdzie? Dlatego Niklaus skończył LO, a nie matematykę, tak. Co obok kwadracika? Gdzie? Co? Jak? Czekajcie, bo już się potraciłem. Tutaj jest spoko. I tutaj też. I tu też. I tutaj też. Tutaj ok. Tutaj też. I tu ok. Ej, i tutaj ok. Czyli, że dobrze jest. A! Myślałem, że to się samo zrobi. Wow! Pierwsze sudoku w życiu. A już chciałem popełnić sudoku. Whatever that did, I see pathways lighting up all over. The monoliths are resonating. QEC contact? Well, whatever's happening, they're definitely connecting. You did good. Keep doing more. Boże, ostatni raz takie coś, błagam. Can't dropship. Seriously? Can't catch a break. Seriously. No to chodźcie, no. Łoja, ale tyle. Człowiek rezonansu. Błagam, by tego już nie było. Jak najmniej. A, zniszczyłem cię. Czy da się strzelać do swoich? Strzelać? Jak widać nie. O kurde. No i... Or do cats seem to appear everywhere we find remnant tech? Brzydko chciałem powiedzieć już. Dobrze, where are we going? Kaj jest moje auto, to jest pytanie, very importante. Pamięta ktoś, co ja zrobiłem? Dobra, nieważne. Pamiętasz, była jesień? Nie pamiętam. Jak to mawiali starożytni dżokeje? Wio! Remember the early data on EOS back home? Nie pamiętam. Nic nie pamiętam. Your dad put those readings up in his office. Knew them all by heart. Wonder what those worlds really looked like then. And now. Złoty dół. Złoty deszcz. That looks like a cat facility.
facility of some kind. Siema. Those assholes took over my best research site. Won't let you near the monolith. O Jezus, wściekłe psy. Aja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 j. Hostile shuttle incoming. Namaść. Hopkek. Jebać maczetami. Frajerów. Pozdro puszcza. Pozdro łosiu. Kurwa, dedłem. Jak ja się na YouTubie pokażę z takim filmem? Może nie wrzucę. Nie no, wrzucę. Będę północy zaś wysyłał, a już mi się nie chce tego ciąć. Już bym to chciał przejść, wiecie? Ten główny wątek, co jest w tym. O kurwa, jaki save. This is incredible. Ale zaczęło ścinać teraz, lol. Co, ty będziesz ciąć? Nie, no co ty, nic nie będę ciął. Nie ma opcji, ja jestem za leniwy. Nikt mi nie płaci za materiały dobre. Robię takie. Aha, 2 wieże i koniec. No, może to i dobrze. Bo mi się ta gra nie podoba. Tyle. Na razie. LOL! Is it just me? Or do cats seem to appear everywhere we find remnant? Ja w sumie nie ulepszałem postaci przez całą grę. Czy przez całą grę. Niedużo grałem. Walka. Karabiny szturmowe sobie ulepszę. O lol, ja się nadblokowałem rzeczy już. Jesteś bardziej leniwy niż Bonkol z montażem filmu z MRI. Nikt nie jest bardziej leniwy od Bonkola. Czekajcie. Szarża. Technologia ofensywna. Spoko. Okej. Just thinking the same thing. Dobra, do auta i wio. Co co na czacie taka beka zaś mnie ominęło. Should we clear out that Ketek? Remember the early data on EOS back home? When everywhere was labeled
H with a bunch of numbers? Your dad put those readings up in his office. Knew them all by heart. Wonder what those worlds really looked like then. And now. Beka z Melitele. Czy mam coś konkretnego na myśli? Tak, mnóstwo rzeczy. Nie mogę kolejny raz o tym mówić, bo mnie kurwa krew zaleje. Zobaczycie sobie jutro film na YouTubie, pierwszy i potem drugi. Zbierzecie doświadczenia moje i będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. Jakie mam ale? A mam ich kilka. Wow! Fajnie wypuściła z luft. Hostile shuttle incoming. O kurde! Tak, grałem we wszystkie części Mass Effecta wielokrotnie. Każdą. Jebać namaszczonych! Zmaszczonych! Granat. Kek. Czy ktoś tam padnął? Jakiś leszcz? Co za leszcz? Dobra, hop! Those cats seem shaken up. Dobra, stowej. Murzynie, bambo. Tam psa mają wściekłego, że takie dźwięki są. Jakiegoś jamnika ze wścieklizną. Dobra. Najlepsze z tego wszystkiego jest to skakanie, bezapelacyjnie. Najbardziej mi się podoba to, że mogę fajnie skakać. To jest mega. Kajdany biotyczne. Zabrzmiało erotycznie, kosmicznie. Cus. To miało być otwarte, nie? A. Siema, Art.
Let's get to it before there's any more Ket. LOL. Śmieszna żaba. Jesteśmy od Nexosa, znaczy imponujące wejście. That was pretty cool. Huh. Well, yeah. Guess it was. Still haven't told me who you are. I'm the Pathfinder. Are you now? You can call me Ryder. I'm Drac, Clan Nakmor. You'll forgive me if I didn't just trust a stranger from the Nexus. To ta żaba z They haven't Crysisa. exactly treated us Krogan well. Wróciła. What are you doing out here? Co tu robię? Zwiedzam. Nie interesuję Checking się. out these monoliths? The Ket seem pretty interested in this one. Looks like you cleared it out for us, though. You said I didn't save any for you? Nexus knows shit about the Ket. They think they're safe. But they're just waiting to die out there in space. I've been quads deep on a couple of planets for a while now, taking out Ket bases, fighting ground troops. I know what they can do. It's not pretty. Te włosy. You know, we could use a Krogan like you, Drac. I'm flattered, but do you have any idea how many humans I've watched die? Your meat is spoiled. Besides, the day I help the Nexus again is the day the clouds part and the Ket keel over. No offense. None taken. Good, because I'm getting bored and the Ket are getting stronger. Seem particularly interested in this alien tech. Remnant? Yeah, that. I'm gonna go find more to shoot. Try to keep your head out there. Miejmy to już za sobą, please. He seems fun. Seems fun as so much. Fun, fun, fun. To ja, Klaudia, tak, to jest ta. Niklaus, mim się wzorowałeś tworząc awatara. Co? Aber nicht verstehen. Dobra, telefony, telefony. Kaj one są? Tu musi być druga konsola. Radiation levels have spiked, Pathfinder. Radiation levels within acceptable limits. Fuck you. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Czekaj, żeż. Tu idzie jedna żyła, ino. No ale tu idzie druga żyła i jest żyła. Żyła, może nawet jak sam Piotr żyła. Hello, Mr. Glyph. A gdzie jest the second one? A probably... A nie. O nie! The Ket made themselves at home. Przepraszam. All this research. I Może wonder what już? they learned. Nope. Looks like we're missing something. Wonder if I'd get anything on the scanner. Czekaj, czekaj, czekaj. Gdzie jest druga żyła, powiedz mi? Ej, ale tu jest ino... Ino jedna żyła. Co jest tam? A my tam już byli.
O co chodzi? I think we need more glyphs. Zawrzyj pysk, Wonder if babo. I'd get anything on the scanner. Czekaj. Zaro. Radiation To musi levels być- increasing. To musi być to. Nie byłem? No, czyli... Dobrze. Bardzo dobrze. Radiation levels within That should do it. Hurra! Woohoo! Teraz moja ulubiona gra w Harakiri Sudoku. Jest! Udało się bez... Ła! Done. Dobrze. Online and connected to something in the lake. This could be the master switch we're looking for. I'll meet you there. Don't do anything without me. Don't do anything without me. Kaj jest moje auto? I follow. I follow you. No głupi cipku. Już, przepraszam. Uniosłem się. W jednych momentach tak skacze jak małpa, jak człowiek małpa, a w innych to nie poradzi dosłownie najprostszej rzeczy zrobić. Głupi głupek. Szczątki, pomimo że tam nic nie ma, ale okej. detecting above normal radiation levels. Bawcie się tam. No to siup. Pamiętam, nie chcę pamiętać tego Mako 1. To jest in plus, to przyznaję. Jest lepiej. Ciężko, żeby było gorzej. Naprawdę. To był tak słaby motyw, tak słaby, że o Boże. O Boże, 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 Boże. Bożenko. Kurde, ale seryjnie, animacja wejścia i wyjścia to już chyba była do zrobienia. Coming out of the lake. The tank's underground too? Let's see. Pradawny karp. It's opening up. I see a door. Come on! Whoa, it's forming a bridge. Looks solid. If not, prepare to swim. Okej. Dziękujemy za grę. Mamy nadzieję, że podobała Ci się wersja próbna. Aby kontynuować przygodę w Andromedzie, należy zakupić pełną grę, do której przeniosą się dotychczasowe postępy. W przeciwnym wypadku możesz dalej zwiedzać świat aż do zakończenia wersji próbnej. Yo, elo 320 i fuck you. I zakończam odcinek na YouTube'a i nie wiem, czy kupię wersję próbną. Znaczy, próbną już mam. Raczej pełną, znaczy będę miał prawdopodobnie nawet jak nie kupię, ale no, wy się zastanówcie dobrze. Obejrzyjcie poprzedni film, bo to jest drugi. W poprzednim filmie poprzednie wrażenia.
Także zostawcie łapę w górę, wpadajcie G2A, Facebook, streamy, Twitch TV Niklas, dziękuję, elo Benz.